pa. Ika. Kabila, kabila. Ayusin ang runhouse. Ayusin. Oh, kamay. Straight punch, yan. Upper. Lower. Yan. Bayo. Yan, sige. Straight, oh. Oh, dalawang kamay na ganon. Dalawang kamay na ganon. Yan, kabilaan, left or right, kaliwa kanan. Yan, oh. Kabila rin. Yan, oh, dalawang kamay sabay mo. Yan. Sige, tuloy mo lang. Pagtatawa. Yan. Oh, sipa. Front. Yan, very good. Sige, ulitin mo ulit yan. Roundhouse kick yan. Yan, very good. Sige, leg kick. Ano yung roundhouse? Dapat ganito. Oh, dali na, wag nang ano. Oh, stop ko na to. Oh.